Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Gagauz Respublikasının aktivistlerin birisi Andrey Çişmeci. Zaman hayır olsun sizä, Andrey Konstantinoviç. Hayır olsun, saa olun. Teklif ettiniz, geldik dä gelecez dä. Var ne sölemää gençlerä dä, yaşlı da insannara. Saa olun, ani büün dä katıldınız Gagauziya gün-gündän programasına. Hayır olsun. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Andrey Konstantinoviç, nicä bileriz, kaldı taa iki gün bir önemli dataydan, kıran ayın 23-ündän, açan bütün dünnä gagauz halkı bakacek bir büük hem önemli yortuyu, Gagauz avtonomiyasının 29 yaşını. Bu yıl dekabrın 23-ündä tamannanêr 29 yıl, nasıl Moldova devletin parlamenti Gagauziyanın baş kanonunu imzaladı. Bu önemli gagauz halkı için bir gün, bir yortu. Çalıştırarkana Gagauziyanın baş kanonunu komissiyanın temsilcilerinä pek zordu kazanmaa inanı dört yılın kavgalarından sora. Pek önemliydi yapmaa bu işi pek hızlı hem dä yapmaa onu o kadar kaliteli, ki korumaa usluluu. Da şükür Allaha, nicä neetlendi, ölä dä oldu. Sizä deyni, Andrey Konstantinoviç, söleseniz, bu data, bu gün, dekabrın 23-ü ne söleer? Biz ardımızda bulunêr gagauz halkı. O büük tarihi onun çeketmää taa Altaydan, da ne kadar bizim dädular, dedelerimiz getirdilär bizim halkı, da bu vakıt lääzım sölemää, ani binnä yıl geçti, da çok halklar, ani vardı milyondan zeedä taa büüktülär, peçeneklär, polovtsı, kumanı, kıpçakı kaybeldilär. Bizim halkımız ölä koydular kendi işini, tarihini, ani kurtardılar halkı. Da biz bileriz, bizim, ani var istoriyamız da, o istoriyaya görä biz sevineriz da, biz sanêrız, ani ileri dooru da biz lääzım koymaa kuvedimizi da ölä yapmaa dünnedä, ani kim dä bizi bakêr, mayıl olsun. Deerim, ne suda halk küçük olsun, o deer, altın parça, o küçük dä hep altın. Onun için bän ölä büüdüm, ani büük ayledä bizdä herzaman ilk erdä deerlär ölä anam, bobam da, dädular da deer, sän beenmärsin kendini, seni kimsey beenmeyecek. Da biz kendimizi lääzım koymaa o uura, neredä öbür halklar durêr. Bizä bu istoriyamız bizim, tarihimizi hertürlü yazarlar. Yazarlar ölä dä, ani te bir-iki gün geeri okudum, işte, kiyadı, o bizim bu tarihimiz için. Bir devlettä, Bulgaristanda, ani biz bulgarlardanmış, diiştirmişik, işte, dilimizi, biz dili kullandık anamızdan. То есть bizi halk açan deer, даже din durêr ikinci erdä. Din. Din, vera. Ama hem ilkin durêr, anan açan o dili verdi. Da o dillän biz geldik. Da benim anam bana annader, deer, çocuum, Allah verecek da hepsi olacek, Allah verecek. Ama biz pravoslavnıy, biz, işte, hristian Balkanda açan biz kablettik bu, işte, dini, biz o dinnän büün dä diiştirmeeriz onu. Biz ona söleeriz, ani bunu verdi bizä, Allahtan verili. Bizim anamız, bobamız onu kullandı, dedelerimiz. Da biz ileri dä lääzım dinnän gitmää. Ama ilkin durêr bizim dilimiz. Ama dilä baktıynan, bän bu salonda söledim bir kerä, ani biz lääzım duymaa kendimizi başka türlü. Bizdä var, işte, kendi, işte, topraamız. O topraanın var adı. Da o adı onun Gagauz Eri. Da bir sürü uşaklar, ani biz var ne kaybetmää. Açan biz lafederiz başka halklarlan, başka, işte, insannan, biz onnara söleeriz, çocuklar, biz gagauzlarsık. Bizdä taa ileri Bulgaristanda, açan var orada Balkanda, kurduydular genä devlet strukturası bizim gagauzların. Nu, ölä oldu, ani kaybeldi o. Ama büün açan, işte, 1906-ncı yılda kuruldu Komrat Respublikası. O zaman, Polina, baktıynan tarih tarafından, bu pek üüsek bir politik, işte, kararı. Deerim, taa ileri sölämärlär Итальянская Республика, Римская империя, Римская Республика. То есть taa ileri o kasabadan neredä alınardı. Da o zaman 1906-ncı yılda, açan bizim dädularımız kurdu işte bu Komrat Respublikasını, bu oldu ölä bir büük dalga, ani gitti dünnedä. Neredä bulunarlar, kimsä gör, deer, var gagauzlar. Onun için biz büün var ne kaybetmää. Onun için biz lääzım barabar olmaa bir erdä. En büük problema, ani te şindi bän duyêrım, 70-tän zeedä bän geldim, bizdä yok birlik. Ya yok o birlik olmadan biz var nicä kaybetmää hepsini. Onun için biz... Elbetki, bir dä halk dilsiz, dinsiz, kulturasız yok nasıl ilerlesin. Yok, yok. Onuştan ne sölediniz taa ileri, halizdän, ölä dä var, çünkü bizim dilimiz, söleyecäm, ani büünkü günnär hep kadar almaa 29 yıl geeri, taa üüsek uurda bulunêr, dil ilerleer, ama geçecez benim ikinci soruşuma. Dekabrın 23-ü bu bir en büük data gagauz halkın istoriyasında. Göreriz, ani avtonomiya gün-gündän ilerleer, hem dä ilerleer pek hızlı. Bu yılların içindä regionda oldular çok diişilmeklär. Gün-gündän infrastruktura bütündän diişer islää tarafa. Dönmää geeri, ne soydu 29 yıl geeri bizim avtonomiyamız, hem dä ne halda bulunêr büünkü günnär, var nasıl sıralamaa gecä-gündüz. Siz dä, bän sanêrım, ani bu diişilmekleri görersiniz, ne var nasıl söleyäsiniz bu iş için. 29 yılın içindä sizin bakışınıza görä ne oldu? Bilmeerim, bän bakêrım buradan taa aşaada. Bän gençlerä dä söleerim. Bän açan duydum te, üreendä duyêrsın, duygu var. Da sän görersin, sana da naşta lääzım. Bän o zaman yakın 32, 33 yaşındaydım, açan bän buluştum bizim büük adamnarlan, angılar düşünerlär taa islää bendän. O zaman bän herzaman anêrım, bu studiyada anêrım Savastin Dmitriy İvanoviçi. O ölä Allahtan o adam, ani o yoktu büük kuvedi, onu desin, bän seni aktaracam, bän sana vuracam. Ama herzaman beş kerä var nicä sölesin sana, ani biz halktık, bizim var dilimiz, bizi lääzım saysınnar. Da her gün tölä alınardı o resimci kendisi. Ama ölä onun düşünmesinnän, ona yok nicä başka da, ani yapardı ölä, ani bastırmaa bizi gagauzları, ona yok nicä bir şey yapsınnar. Значит, bän sayêrım, ani biz kaldırmaa o adamı anmaa, zerä biz çok unuttuk. Biz sert unutmaa, ani geerdän, a bakacez ileri, kim gelecek. Bizdä benimnän yanaşık vardı, даже bendän taa ileri geldi Mariya Vasilyevna Maruneviç. O, ani bir büük bir yıldız, o adam, ani bilärdi, o kadın, o, işte, bilgi tarafından, o kandidat nauktu. O gelärdi bizä dä, bu Andrey, ya te bu işi yapacez, ya te bunu annadacez. Da çoku bizä annamardı, ani yanımızda da, ani bulunardı. Значит, onun için biz lääzım diil almaa 29 yıl, ama almaa 80-ci yıllardan çeketmektän, açan vardık biz bir 10 kişi. Oradan te hepsi unudêrlar, bän dä oradayım, bän geldim. Sän geldin, bütün insan da gitti. Yakışêr mı büün, Andrey Konstantinoviç, bizim studiyadan o 10 kişinin laflarını hem dä adlarını söleyäsiniz? Bän ölä sayêrım, ani bän açan te sıradan açan koyêrım onnarı. Kimdän bän yanındaydım da, biz bir erdä düşünärdik, bir saat, ikidän, üçädän gecä, bän hem yukarı koyardım, işte, Mariya Vasilyevnayı. Mariya Vasilyevna o bir yıldız, ani o Kişinövdan aylesini dä bakmadı. Geldi biri, da burada da nicä oldu, ölä oldu, ama o bizä gelärdi, çocuklar, lääzım kalkmaa, lääzım yapmaa. Da biz, ama yanında bulunardı, işte, te bir büük adam gibi Savastin Dmitriy İvanoviç, angısı yavaştan, te o yapardı bir resim, da pak düşünärdi, neredä benim halkım. O gidärdi Kişinöva da. O Kişinövda da orada çekettiy dalgalar, ani nicä ayırılmaa bu Sovet Unionundan, nicä te o Rumıniya durêr yanında, ona deerlär Народный фронт. Народный фронт. Da o orada da konuşardı, bakar, nasıl onnar sölärdi. Gelärdi biri, da biz çok, даже gecä saat 12-dä, 2-dä vardı. Bu bizim Stamatov Georg Mihayloviç, angısı o çocuk koyardı kendi kuvedini dä, koyardı kendi arabasını da, biz gezärdik. O zaman Ayoglu Dmitriy oradaydı, Marinov, işte, Avdarmadan Födor İvanoviç. Gelärdi bizim, işte, adamnar, ani yazarlar şiirleri, yazıcılar Kişinövdan. Onnar gelärlär, işte, Kuroglu gelärdi. Denis Nikolaeviç, bän herzaman sayardım, Karaçoban, işte, Dmitriy Nikolaeviç. Onnar gelerlär biri, kim çok vakıda, kim geler bir parça vakıda, no burada toplanardı, te, o, işte, merkez, neredä hepsi duygularını açan koyarlar bir erä, olardı büük kuvet. Da biz ondan çekettik da annatmaa da gitmää ileri. Da bunu bän unuttum. Bän 83-üncü yılda Leonid Födoroviçlän buluştum. Da biz ozaman duyardık da bakardık, nicä yapmaa, nicä gitmää taa ileri dooru. Da yavaş-yavaş biz çekettik, işte, ilkin Türk bibliotekası ani var, te orada toplanardık, orada resimcilär işlärdilär. Da oradan yavaş-yavaş biz çekettik düşünmää, dışarıda çekettilär daalmaa devletlär. Ama biz gagauzlar neredä kalacez? Da biz ozaman çekettik gelmää, gençlär dä uje geler, seslenärlär. No, herbiri bakar, duygusu var osa yok. Açan duygusu yok, o deer, durar bir tarafta da beklärdi. Te ölä biz yaptık bu işi. Da açan biz gittik adım-adım ileri. Da biz yaptık bir revolüţion, ölä bir, neştä, adım. Açan biz çıktık oradan da girdik Dom kulturaya. Da bän ozaman Mariya Vasilyevnaylan da lafettim, Dmitriy İvanoviçlän dä deerim, ne kadar biz duracez bu odada küçük, lääzım çıkmaa insana. A ozaman te bu, neştä, partiya, ani vardı bizdä, önderci, onnar karşıydılar. Onnar vardı, ölä laf gidärdi, ani bizim önderci adamnar, angıları karşı gidärlär. Bizä partxozaktiv ona deerlär. Onnar toplanardı, ona herbir insan söleerdi. Gagauzlara bişey diil lääzım, bizä diil lääzım onnarı, значит, brakın, neştä, var bizä ekonomika. Büük adamnar söleerlär. Всё, bizä ekonomika lääzım olsun, neştä, işçilär gitsin işä. Ama bizdä yok ruhumuz, bizim yok problemalarımız. Ama biz herbir halk, biz dä aarardık kendimizä. Da onun için biz yavaş-yavaş çıktık oradan, girdik Dom kulturaya, bizim kultura binasına. Da kultura binasında вот topladık ozaman bir 50 kişi. Çoku, ani sora uurardılar, ölä üreenä, bän dä oradaydım, yoktular. Kaçıncı yılda oldu bu iş? A? Kaçıncı yılda? Bu oldu, işte, kasım ayında 88-inci yılda. Bizdä diskusion klubu oldu 87-dä. Da ondan biz çıktık 88-ä. Da açan geldik, Polina, bän te bu söledim bu salonda da, korku bizi almadı, ama ölä, ani dolayımızda durar te duşmannar. Te dä, ani durardı te strukturalar, ani vardılar, ozaman raykom partiya, iki-üç sıra kultura binasında oturardılar onnar, gelmeyän insannar, onnar hepsi. Geldi başka küülerdän dä mi? O diil, diil, onnar gelmedi, burada önderci olardılar. Hepsi, prokuror da, sudya da, poliţiya, miliţiya, raykom partiya, onnar hepsi karşıydılar. Prokuror Pulberi vardı, oturdu ileri, nasıl onnar, daje radio, televizionu, ozaman hep onnarın elindeydi. Da hepsi, sizä diil lääzım, bir lafınca pak sölärdin, ani biz dä halksık, biz dä isteeriz bişey yapmaa. Ne, siz naţionalist, sraz bizä koyarlar o yarlıı naţionalist, da biz город içindä, это вы, это националист, этого не слушайте. Da oradan sora istedilär bizi kırmaa. Pulberi yazdı bir büük statya, onu okudunuz siz, «Ржа железо точит». Te bizim çocuklar, te şindi 70 yaşında, 70-tän zeedä, ani vardı. Ozaman diskusion klubundaydı. Biz ozaman çıktık da korkmadık. Dmitriy İvanoviçä söledim, Dmitriy İvanoviç, sän al da getir onu. Bu, neştä, oturuşu. Da bän yaptım orada bir dört-beş yaprakta yazdım onu. Problemalar, bizdä büük problemalar vardı. Dil tarafından da, neştä, yapılar da, ani verer, para burada, sora vermedilär. Beenmedilär bizi, şindi dä beenmedilär. Da biz yaptık ölä, ani geçti 30 почти yıl, da geldik genä orayı. Genä bizdä şindi var, sän dooru söleersin, ani var, dil tarafından da gittik ileri dooru, kultura tarafından da, bizim var şindi halk topluşumuz, bizim var neştä, ozaman yoktu bişey. Ozaman raykom partiya durardı, söleer, sizä diil lääzım bişey. Siz oturun orada, sizä söleyecekler nasıl yapmaa. Da ondan biz geldik, te kaç kerä dä bän çocuklara sesleerim, kimsey durgunmêêr. Biz yaptık kendi, işte, topluşumuzu kasımın 12-sindä 80-inci yılda. Значит, kasımın, 12 ноября, açan bizim halk kendisi yaptı gagauz, ne, o 89-uncu yılda. 89, 12-sindä kasımın 89-uncu yılda, açan biz kurduk kendi kuvedimizdän, kendi duygumuzdan kurduk Gagauz Sovet Soţialist Respublikası Moldovanın içindä. Da o zaman biz aldık üstümüzä yükü. Biz lääzım yapmaa onu. Da çokuna, ani biz o zaman kalkındılar da geldilär deer, bän olacam önderci, bän olacam önderci. Da açan verdik terbiyeleri elinä, yapamadılar bişey. Geçti bir yıl, sora biz geldik 90-cı yıla, açan 19-unda avgustun, 90-cı yıla, a kendimiz yapamêêrız bişey, moldovannar da yardım etmeer, karşı gidärlär, bakacım. Da ondan biz geldik, da sora açan oldu 90-cı yılda, 19-un avgustunda açan oldu, neysä bu bizim kurultay hem büük ani oldu, orada bizä Moskvadan verdilär hepsi dokumentleri. Onu biz hazırlamadık. Onu vardı Lukyanov ölä, председатель Верховного Совета Совет Unionunda. O deer, te bu te sizä, te bu te Приднестровье. Da siz koyacanız, yapacanız kurultayı 19-unda avgustun, a onu yapacanız sentyabrın 2-sindä. Da kimsä sormuş bizim o zaman neçin? Deerim, sizdä var kuvet. Siz halksınız. Sizi hepsi annayacek. Приднестровье, Молдавское, bilmeerim, Советское, bilmeerim, naşey. Da ölä oldu Moskvadan. Da ölä ki biz geldik te 90-cı yıla. O, kurduk onu. Ayırılım, siz o zaman, te bu aktivistlär, kaç kişi vardınız? Kaybediydiniz umudu, söleyecez, inanı, buralıydınız. Sanki bizim respublikamız olaceydı mı ondan sora da avtonomiya? Oy, burada pek derindän hem zor bu, onu çözmää deerim. Biz açan 90-cı yıla etiştik, biz hepsimiz çektik aalamaa, ani biz olmêêr. Ani kurduk, kurduk onu, bu, 12-sindä kasımın ayında, 19-unda avtonom Gagauz Sovet Respublika Moldovanın içindä. Moldova Sovet Soţialist Respublikası içindä. Respublikası, aha, da onnar Kişinövda sölедilär, yok da olmayacek da, всё, даже laf kesti. Kimä biz verdiydik cuvap o zaman, kim istäärdi olmaa önderci, onnar yapamadılar bişey. Durgundular da bişey, durgundu, açan durgundular, biz göreriz, Moldova kayêr Rumıniya tarafına. Göreriz, Moskvadan da görärlär. O zaman Sovet Unionu vardı. Da o zaman onnar gördülär, naşey yapmaa. Gagauzları lääzım kızıştırmaa. Da o zaman kurdular bizä te o proje, ani koydular, proekt koydular bizä, ani Гагаузская Республика. Da в итоге biz çektik düşünmää, naşey yapmaa. Çoku çocuklar, ani kızıştırdılar. Biz onnara lääzım, onnara da sormaa. Onnar ani çıkarlar, da te burayı çıkarlar, işte salona, deerlär, biz deersek, Moldovanın vatandaşı. Всё, biz Moldovanın deeriz bir erdä. Bu же, bu provokaţion, bu bölä işi kimsey vermeer izin. Halk vermedi kimseyä izin. Sölesin, ani bän çıkarım Moldovanın içindän, sän, Moldova, gel bana da biz patlatacez biri-birimizä, naşey. Da o zaman biz söledik, o zaman vardı bizim aramızda çok çocuklar, deerdi, durgunuz çocuklar, bir zaman. Durgunuz, var te o kırmızı, nicä çizi, ama kırmızı çizi sän geçtiynän geeri zor gelmää. Biz bir halk, angısı yaşêêr Moldova devletinin içindä, elbetki. Biz Moldovanın içindä dä biz her zaman da söleerik. Biz ileri dä, bän işitmeerim bir dä gagauzdan, deer, bän istämeerim Moldovandan. Moldovan pek islää halk. Onnarlan var nicä yaşamaa bir erdä. Da kendi soruşun, ama durgut kendini. Girginnik o islää iş, ama açan sän geçersin, kırmızı çiziyi sän geçersin, sän o tarafına, o gider, başka tarafına da. Dooru söleersiniz, Andrey Konstantinoviç. Gagauziyanın kurulması için çok kuvet koydular veterannar, bu sırada batalyon Bucak, başka veterannar, birisi onnardan siz dä. Getirsiniz aklınıza, en pek ne o zamandan sizin kafanızda döner, söleyecez, te kaldı o uzak 90-ıncı yıllardan? O, söleyecez, olayı, angısı hiç çıkmêêr sizin başınızdan. Biz büün dä, bän yaşêêrım o günnärlän dä, bän o zaman, ölä bizdä vardı Временный komitet dä, bän işlärdim o zaman, rayspolkomda bizim. Da biz o zaman, bän cuvap edärdim bu Komratın dolayında, neredä çocukları biz koyardık, neysä, dolan korusunnar, gelmesin başka volontörlar bu yanı da. Onun için biz açan, işte, çekettik düşünmää kendi halkımız, ani biz lääzım kendimiz kendimizi lääzım korumaa. Deerim, o zaman açan biz bakardık o, işte, saatlara, o zaman gösterärdi kötü vakıt. Kötü vakıt, açan dolayda, te büün, var nicä söleyim, o zaman da biz deerdik, yakın 80 bin kişi kapladıydılar bütünnä Vulkaneştän, taa Kiretlungaya da, Komrada, Düdüncedän buradan kapladıylar, orada kötü, kötü kuvetti. Orada var ya çocuklar, ani işte kapandan da kolerärdilär, verärdilär erinä, ani işte, hertürlü işlär, ani gelsinnär bu yanı da yaksınnar, öldürsünnär, karıları zorlan alsınnar. Biz bunu bilärdik. Biz söledik, ani bu toprak bizim, biz bunu vermeyecez. Da o zaman biz lääzım hepsini daanmaa, ani biz kuvet kuvedä, o zaman kuvet diildi karşı, neysä, bir uurda. Te ani 80 binä karşı gitmää, bän büün dä var nicä söleyim, o gençlär, de bakayım da, dün dä oldu bir kolermäk burada, gençlär pek annamêêrlar, ani onnar lääzım nasıl versinnär. Onnara ver bana, biz dä, bän onnara var nicä söleyim büün dä. Ani bizdä bu avtonomiyadan bizdä universitet dä oldu, su da geldi burayı, neysä, televizyon da oldu, başka neysä yollar da, kapular da, hepsi zdaniyelär dä oldular. Значит, onnar lääzım koysunnar kuvedini burayı. Onnar ver bana. Ver bana ölä yok nicä olsun, sän evdä var nicä. Ya, yaşlı ölä olmayacek avtonomiyada biz yaptık da verdik sizä hazır. Ama siz onu lääzım koruyasınız. Onun için bän sanêrım, ani 90-cı yılda hepsimiz duyardılar, adam da, karısı da, uşaklar, evdä yoktu kimsecik. Te bän gezärdim, bän durardım üüsektä, o ştab yanında durardım, çocukları koyardım orayı kenara, Komrattan ya da korusunnar. Evlerdä yoktu, çalmak ta yoktu, girsinnär başkası. İnsan yoktu Komrat içindä. Çoku kim taa şalverdi, onnar uşaklarını, eşini yolladılar uzak erä. Da kendileri kaldılar burada, sora olêrlar patriot. Biz hepsini bileriz kim. Gelecek vakıt lääzım çizää koymaa da sölemää. Da o zaman açan gelärdi, karısı da, uşaklar da orada, kenarda durar, te, neredä televizyon, neysä, vışka durêr, burada bu Çokmaydana dooru. Значит, orada bir 3-5 bin kişi uşaklarlan, neysä, o bilärdi onun topraa. O yok nicä kaçasın oradan. Da onun için biz bakma açan, biz te önderci adamnar açan bakêrız, onnar birisi dä pay tutmardılar bizdä. Durardı bir tarafta, kim para kesärdi, kim bakardı kalkınsın taa yukarı. Ama senin burada problema, halkın probleması. Onun için bu vakıdı geçtik, biz sayêrız, ani ileri dooru, biz yok nicä yapmaa ölä dä vermää te onu, ani biz aldık. Ama kimä vermää? Te o gençlär, bän dün gördüm, kolermektä, onnar yapmayacek işi. Hem onnar istämeer, ona verin bana hazır. Hazır sän vermeyeceksin, gagauz halkın uşaklarısın. Bizä dä kimsey vermedi hazır. Ölä, o Gelmedik hazıra, elbetki. Andrey Konstantinoviç, nicä bileriz, hem nicä taa ileri söledik, halk yok nasıl ilerlesin dilsiz, dinsiz, kulturasız, adetleriz. Şindän sora geçti 29 yıl kazanmaktan sora avtonomiyamızı. Söleseniz, sizin bakışınıza görä, ne kadar ilerledi o vakıtlardan büünkü günnerdän bizim ana dilimiz? Oy, bu ölä bir soruş, ani bän korkêrım çeketmää sölemää dä. Sizin bakışınızı var nasıl açıklayasınız? Çok, çok yapıldı. Neysä, biz bileriz, ani zorlan, neysä, 80-ci yıllarda çekettilär dersleri vermää ana dilinä okullarda. No biz yaklaştık o uura, açan bizim var avtonomiyamız, bizim var devletimiz var. Bu devlet, bän te burada söledim dä, şindi dä söleyecäm. O yok nicä olsun rus dilindän. Diil ani bän beenmeerim rus dilini. Rus dilini bizdä var ana dili. Benim anam verdi o dili bana. Bän onu yok nicä kaybedeyim. Значит, açan benim var, neysä, topraam, var adı onun, benim var halk topluşu, var bizim cumhuriyet başkanı, bizim başkan, ölä mi? Значит, açan bizdä var bu atributika. Neçin bir şkola bizdä yok? Bän te sorêrım, bunnar hepsi zanaatçılar, ani var. Ne kadar biz kaldırêrız dili. Da adımnar var, yapıldı. Ama biz şindän geldik oraya, ani lääzım olsun şkolalar bizim, okullar lääzım olsun. Uşak başçalar, biz geldik oraya. Yarına öbür günä daalacek Moldova içinä, işkä geçsin rumun dilinä, da biter problema. Rus şkola bir vakıttan, ona belli. Belli, Rusiya kaldı bir tarafında, biz Moldovanın içindä, ona şindi dä açêrlar lafı, ani beki sizä verecez dört klas bitirärsiniz начальная школа. Bän 90-cı yıllarda, bän, neysä, önderciydim, министр образования, молодёжи, спорта. Da beni çaardı bir gün, neysä, Kişinöva frontist Matkaş Mihail İvanoviç был, министр просвещения Kişinövda. Da bizim adam oradaydı, Kostandoglu İvan Födoroviç, onun yardımcısıydı. Çaardı beni dä, geldim oraya, Polina, sän naşey sora bu adam, ani frontist. O deer, siz deer, ana dilini lääzım koyasınız. Bän deerim, kayılız, deer, nicä o deer. Te biz kayılsık vermää, 90-cı yıl, 92-ci yıldaydı. 92, 93-cü yılda. O deer, biz sizä kayılsık vermää dört yıl начальное звено, значит, dört klası vermää gagauz dilindä. Bän deerim, siz geç kaldınız. Biz şindi büüdük, bizä lääzım olmalı, bütün şkolamız lääzım olsun. Hem burada yok büük problema. Var, bizdä universitetimiz var. Biz saydık, büün 80 proţenttän zeedä uşaklar, gençlär kalêrlar burada üürenmää. Moldovanın içindä. Значит, problema nesoy? Gagauz dilindä, hem dä problema devlet dilindä. Onu lääzım koymaa büük. Diil lääzım sölemää, biz tavrdan kaldıracez çıkar. Всё, biz etiştik te tavana, ani ötedän lääzım olsun devlet. Biz, romannar kurdular, bak, ne gözäl, bizim gagauzlar uşakları, anası, bobası gagauz, gider o roman liţeyinä. Bu dil mi gülmää olsun mu? Neredä bizim önderci adamnar, ani deer, ey, durma, çocuklar. Biz bu avtonomiya ne çaldık? Bir vakıda mı nasıl? Andrey Konstantinoviç, bän bir şey görmeerim, prosto ani insan üürener çok dilleri. Bakınız, bir şindi ne olêr. Biz bir halk, Gagauziya, bulunêrız Moldova devletinin içindä. Biz maasuz lääzım bilelim rumın dilini, moldovan dili, rumın, rus hem dä gagauz dillerini. Elbetki, kimsey sölämeer, biz üürenmemää kendi ana dilimizdä, olsun bizim okulumuz. Yannışlık çok var. Значит, biz çekederiz genä oraya talih eri. Biz bakêrız kemedän. Bizdä üürenecäm bän 15 yıl dilleri, aman dilini dä, neştä, bendä olacek assimilyaţiya. Bizdä uşaklar lafedämeerlär gagauzça. Biz lääzım bilelim kendi dilimizi hem dä. Biz ilkin kendi dilini. Koy da göster başka halklara da. Koy, koy millet şkolasını. Te koy bir uşak başçalar. Neçin biz korkêrız? Kimdän biz korkêrız? Ruslar gidecek karşı. Ruslar lääzım annasınnar bizi dä. Biz orada üürenecez. Biz iki dil lääzım getirmää yanaşık. Ana dilini, onunnan kurmaa şkola. Diil язык изучения, язык обучения. Bän onu bin kerä söledim. Sän o zaman o gagauz kalacek bu toprakta 100 yıllar. Zanedä dä söledim başkasına. O dedi, tabii, 10-15 yılda bitecek gagauz. Dooru söleersin. Biz ölä yaparsak, ölä dä olacek. Büün biz lääzım sölemää önderci adamnara. Söz, çocuklar, bu avtonomiya neçin kuruldu? Ani dil konsun, onun dili lääzım olsun temeldän. A temeldän o lääzım kendi şkolaları lääzım olsun. Uşak başçaları yanında gider devlet dili. Orada var problema, onca koymaa, orada onnar bilgi adamnarı biler onca koymaa. Andrey Konstantinoviç, bizim programamız yaklaşêr sonuna. İsteerim sizä sormaa, eer dä dönärseydik şindi 29 yıl geeri, diiştireceydiniz mi bir şey? Diiştireydiniz, ne diiştireceydiniz ilk? Oy, diiştirmää lääzım bir 80 proţent. Значит, biz o zaman gençtik. Nicä deerlär, İisus Hristosun yaşlarındaydık. Biz düşünärdik başka türlü. Biz bölä, ani biz gelecez, da açan tek biz göreriz, te urêrız, şan kapuya var nicä urmaa, ani yarın öbür günä gelecek çocuklar. Çıkınız oradan, yeter o halk topluşunu da bitirdiniz, bakannık komitetindä. Biz büün lääzım düşünmää, neçin biz yaptık bu avtonomiyayı. Neçin insan kalktı, biz kaldırdık, uyandırdık herbir gagauzu. Uyandırdık da söleer sana, vakıt geldi. Şindi uyarsın, yarın olacek geç. Onun için biz büün var bu avtonomiyamız. Biz onu lääzım korumaa bir taraftan. Girginmää pek diil lääzım. Göstermää girginnik Kişinövda al fikirlän. Al fikirlän koy ölä, ani bu avtonomiya bizim dedelerimiz getirdi halkı. Onnar ölä tarihta, ani biz kimseylän cenk etmedilär. Ama bitki bizdä korudular halkı. Biz lääzım burada da lääzım düşünmää. Biz lääzım büün temeldän koymaa naţional şkolaları, bizim milletçi şkolaları. Da o zaman uşaa kırmayacan sän. İlk bän üürederim evdä 2-3 yıl, sora kırêrım uşaa, geçirerim rus dilinä, sora rus dilindän moldovanı deer, dur, bak, taa 1-2-3 yıl da alem kapanacek bu rus şkolalar. Biz diil karşı, biz rus dilini dä lääzım bilmää. Ama biz ilkin çeketmää temeldän ana dilini. Bu является или ассимиляция. İstärsek, te çok ani vererlär, te, neştä, liţeya, rumın dilinä vererlär uşakları, onnar yapêrlar assimilyaţiya. Uşak bilmeer gagauz dilini. Ama o gider dä yarın olacek rumın, bän annêêrım, para var çuvallarlan, sän biznesmensin, sän var nicä ata süt emää. Ama temeldän durêr senin milletçi, senin üreen. Dekabrın 23-ü sayılêr bir en önemli data bütünnä bizim gagauz halkımızda. Çünkü 1990-cı yılın dekabrın 23-ündä bizdä çeketti eni epoha. Sizin büün var kolayınız kutlayasınız bu dataya karşı bizim Gagauziyanın yaşayannarını, veterannarı, angıları katıldılar Gagauz Respublikasının kurulmasına, hem dä te o insannar da, angıları geldilär başka devletlerdän. Buyurunuz. Ne lääzım sölemää, üreem dä acıyêr, bän bakêrım, ani biz ozaman kalkındık, da biz aaramardık para, ani bizä olsun arabalar, ili skaunlar, ani oturmaa ölä dä saymaa kendimizi. Biz bilärdik, ani yapêrız problemaları bizim halkımızı. Kaldırêrız, dünnä çeketti islää sallanmaa, da bakêrız, herbir büük halklar da aarêêrlar kendini. Ne ani gidecek? Te bak, cenk gider Ukraynada, görersin. Biz koruduk halkı da olmadı. Olmadı bu cenk. Onun için biz büün sayêrız, ani buna, ani biz etiştik. Bizä hem büük problema, ani biz lääzım sölemää herbir köşedä, ani bizdä büün yok birlik. Birlik yok, onun var derin problemaları. Biz onnarlan toplanmaa, da önderici adamnar, ani var, biz biri-birimizä bakmaa da sölemää, nicä yapmaa, ani gitmää bir yolda hepsimiz. Ozaman çözecez hepsi problemaları, ani var. Bizim halkımızda bu gözäl günnän, ama iş var, kayıt çok. Bän sanêrım, gençlär dä bizim annasınnar, konsunnar yanımıza da yapsınnar taa çok ileri dooru. Saa olun, Andrey Konstantinoviç. Taa bir sıra söleyecäm, ani geldiniz, katıldınız Gagauziya gün-gündän programasına, açıkladınız kendi fikirinizi, kendi bakışınızı, nasıl kazanıldı uzak 90-ıncı yıllarda bizim Gagauz Respublikamız, hem dä nesoy o büünkü günnär ilerleer. Sizi dä kutlêêrız hep bu yortuylan. Ay, saa olun. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna. İsteerim taa bir sıra getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Gagauz Respublikasının aktivistlerin birisi Andrey Çeşmeci. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.